state movement ke charipon jirpiatum dang chutong dun Karbi Recho, Karbi Autonomous Council, Karjan Autonomous Council, CM Penchenglok, EM MSC Board Chairman Akehai Piatum, Anparata Kachisongalong Hemprek Kachisongalong Japon Cherabdun Klem Rabrap Adu kami ini dak cetong rapsar jirpia tunophan nilending aklong pen kacesonga kardong pajiriklo ini personally ini ngarong lo je puthot cesong thuji aphan puthot hemprek amang hemprek achun ji aphan puthot ke chisik dolo Singrum upon Kenkan Sojorlo, is in a living around. A poor penana damiglo, nearly he had pen. Hemprek cuts a song along. Elut Avangpu a hin pen, Damtan nearly experience of Putha. Arjapsi. Non prang timan claim yang ji pusi neli ki matha nasab putat ki het pe neli ni je kam tu la bangke kupini asong ahin pen ke ning je kali kupini party ahin pen ning je kali neli jungjung neli ning aklong pen ke matha putat si neli ning je kam tu ndo ahut isi 19 Med pinida kasi tong may along kasi tong doon kaceng siya bang ke media personal tu pan rolo nal tu pinin itu mamay along ke bang pen itu malam hay hui nangke enpon ke tok pon ang pan rolo pen kardom pipa jirlo la pen pini la bang so amay itu niki all political parties la pen all social organizations pen KSA factions pen chenglok lada doan groups at tumpan intellectuals at tumapan nitum at chupapen pini labang so amay nitum mesen me at pen pechun long apod nitum ning sam piglo pining arong piglo la pen nitum at chupapon aluhi atum jasemet Dr. Julian Ronghang alang limitang samet dakwang pen nitum pan jumesen alam thandekang la pen labang so hemprek hang isiwet dorang ji la pen isiwet dolo pulute hemprek long vek ji polang li samet ning jilo la pen alang limitang masame Rada atheng no nildo matheng no same alang chaklo alang li methang ben same la bangso hemprek ke hang kapang tang pon thek jia phan la pen rat ka cheto dun thek jia phan alang li hen pen same lam the jai tikang pa melo la pen same lang trap dun pa mepo alang li sarkar le solai bom po same la bangso hemprek parmana bangke lang je tong dun po pusi banang chirap dun po pusi alang li hen paneng jelo la pen XMP jesemet ituma Chinghon Dr. Joint orang pi same alang di tame jume sen alam itu pantan tekang lo history alam ta purki molam ta than lo labang so emprek ko son si gelong le det ma pini an seta polam ta than lo alang panda churlo adun tu Elvin Teron advisor CM advisor alang same constitutional alam lo pen hemprek hang ko son si itu ma strategy ponangjima poi hu alam same alang le itu pantan kang pe melo alang pan pe churlo la pen ako XMP Horen Singh Be alang li same ako puthot itu man tame reto man than tu clear lo than tu pamelo bangso hemprek ke ha bangke isiweda som pen jot ke une itum karbi anglong ke do an karbi itum da chito du nangji government atum seta government kali itum seta me social organization atum same la pen KSA itum same pen kapre song ke thek ke itum an same dak cherab dun pet nangji la pen cherab pet lopote labangso autonomous set ke long ji bangke prabjin po posi alang li hin pen than lo pen son thaksi do melong kapre labang so organize dam je pan itu bako par pon tupo la si lan velo churo par peklo rada pan pen kano way political parties la pen son thaksi social organization KSA pen ongrung ara tumata me choro pansi ninge cholo